ELV စနစ်များကိုကျွမ်းကျင်ခြင်း series ဒီတစ်ခါမှာတော့အဆောက်အဦတစ်ခုလုံးရဲ့အချိန်ကိုတပြေးညီဖြစ်စေတဲ့ master clock system အကြောင်းကိုနည်းနည်းလေ့လာကြပါမယ် master clock ဟာနိုင်ချိန်ကိုက်ရုံသာမကအချိန်နဲ့အလုပ်လုပ်တဲ့စနစ်အားလုံးအတွက် time synchronization လုပ်ပေးတဲ့အရေးပါတဲ့စနစ်ပါ design ဝယ်ယူရေး project စီမံခန့်ခွဲမှုနဲ့စမ်းတက် commissioning လုပ်ခြင်းအပြည့်စုံကိုလေ့လာထားပါတယ်စလိုက်ရအောင် master clock system ဆိုတာအဆောက်အဦတစ်ခုလုံးရဲ့အချိန်ကိုတပြေးညီဖြစ်အောင်ထိန်းချုပ်ပေးတဲ့ဗဟိုပြုစနစ်ဖြစ်ပါတယ် GPS satellite NTP server ဒါမှမဟုတ် radio time signal ကနေတိကျတဲ့အချိန်ကိုရယူပြီး slave clock အားလုံးစီဖြန့်ဝေပေးပါတယ်ဆေးရုံမှာခွဲစိတ်ခန်းအချိန်မှတ်တမ်းရုံးမှာ access control time stamp CCTV recording time stamp BMS schedule စက်ရုံမှာ shift change bell အားလုံးတိကျတဲ့အချိန်လိုအပ်တာမို့ master clock ဟာအရေးကြီးပါတယ် master clock ရဲ့တိကျမှုဟာ time source ပေါ်မူတည်ပါတယ်အသုံးအများဆုံးက GPS စနစ်ဖြစ်ပါတယ် UTC time ကို satellite ကနေတိုက်ရိုက်ရယူ accuracy 50 nanoseconds NTP network time protocol internet ကနေ time server တွေစီအချိန်တောင်း accuracy 1 to 10 milliseconds radio time signal DCF77 MSF WWVB radio line နဲ့အချိန်ရယူ accuracy 1 millisecond GPS ကအတိအကျဆုံးဖြစ်ပေမဲ့ outdoor antenna လိုအပ်ပါတယ် NTP စနစ်ကလွယ်ကူပေမဲ့ internet လိုအပ်ပါတယ် master clock စနစ်ရဲ့အဓိကအစိတ်ပိုင်းတွေကိုနားလည်ဖို့လိုပါတယ် time source တွေက GPS receiver antenna နဲ့ receiver module NTP server radio receiver တို့ဖြစ်ကြပါတယ် master clock controller က time signal ကိုလက်ခံစီမံဖြန့်ဝေတဲ့ဗဟိုကိရိယာဖြစ်ပါတယ် slave clock တွေကတော့ analog clock လက်တံနေနိုင် digital clock ကနန်းနိုင် outdoor clock double sided clock တို့ဖြစ်ကြပါတယ် distribution ဖြန့်ဝေတဲ့စနစ်က RS485 Ethernet NTP wireless Wi-Fi sub GH impulse minute second နဲ့ဖြန့်ဝေပါတယ် slave clock အမျိုးအစားရွေးချယ်ခြင်းဟာ design ရဲ့အခြေခံဖြစ်ပါတယ် analog clock တွေကိုစင်ကြံအေခန့်ရုံးခန့်အတွက်မြင်းသားလွယ်ပြီးဂန်တုံဝီဆန်တဲ့ပုံစံအဖြစ်အသုံးပြုကြပါတယ် digital clock တွေကိုကတော့စီးရုံစက်ရုံဓာတ်ခွဲခန်းအတွက် date time temperature ပါတဲ့ display တွေအနေနဲ့သုံးကြပါတယ် outdoor clock တွေကိုကားပါကင်ဘူတာရုံကျောင်းဝင်းအတွက် weatherproof IP65 စနစ်အနေနဲ့အသုံးပြုကြပါတယ် double sided clock တွေကိုကတော့စင်ကြံအလေးလေစိတ်တို့အတွက်အသုံးများပါတယ် size ကကြီးရမယ့်အကွာအဝေးပေါ်မူတည်ပြီး12 inch က15မီတာအထိ24 inch က30မီတာအထိမြင်နိုင်တဲ့ပုံမူတည်ပြီးရွေးချယ်ရပါတယ် slave clock တွေစီအချိန်ပို့ဖို့ distribution method ရွေးချယ်ရပါမယ် RS485 bus 2 wire daisy chain ကမီတာ1200အထိပြေးဆွဲနိုင်ပြီး clock 32ခုအထိတစ်လိုင်းထဲမှာချိတ်ဆက်နိုင်ပါတယ် impulse 24 volt minute seconds ရိုးရှင်းပေမဲ့ဆွဲရတဲ့ cable များပါတယ် NTP PoE Ethernet စနစ်က network ကနေအချိန်ပို့တဲ့စနစ်ဖြစ်ပြီး IP clock တွေအတွက် PoE နဲ့ power ရော data ရောတပြိုင်နက်ပို့နိုင်တဲ့စနစ်ဖြစ်ပါတယ် wireless sub gigahertz Wi-Fi စနစ်က cable တွေ့ရခတ်တဲ့နေရာအတွက်သုံးဆွဲပြီး clock တစ်ခုချင်းစီအတွက် address ID သတ်မှတ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ် master clock ရဲ့အဓိကအခန်းကဏ္ဍတစ်ခုကတခြားစနစ်တွေကို time sync လုပ်ပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ် BMS server တွေအတွက် schedule အချိန်မှန်ဖို့ NTP sync လိုအပ်ပါတယ် CCTV NVR အတွက် recording timestamp မှန်ဖို့သက်သေခံဗီဒီယိုအတွက်အရေးကြီးပါတယ် access control စနစ်အတွက် entry exit log timestamp တိကျဖို့ fire alarm panel အတွက် event log timestamp အတွက်လိုအပ်ပါတယ် NTP server ပါတဲ့ master clock ကဒီစနစ်အားလုံးကို network ကနေ time sync လုပ်ပေးနိုင်ပါတယ် master clock design ကိုညီကုန်းချုပ်ဖို့စာရွက်စာတမ်းအစုံအလင်တင်ပြရပါမယ် clock location plan floor plan system schematic diagram distribution topology diagram clock schedule type size location address cable schedule GPS antenna location and cable route rack layout master clock unit နဲ့ bill of quantities NTP network integration ရှိရင် IP addressing scheme ပါထည့်ပြရပါမယ် client consultant ခွင့်ပြုချက်ရမှာဝယ်ယူရေးကိုဆက်လုပ်စေလိုပါတယ် design အတည်ပြုပြီးပါပြီ BOQ ရေးဆွဲပါမယ် master clock BOQ မှာ GPS receiver antenna plus receiver master clock controller NTP server build in ပါရင်ပိုကောင်းပါတယ် analog slave clock 12 inch 16 inch 24 inch digital slave clock LED size alike outdoor clock IP65 double sided RS485 cable shielded twisted by Cat6 cable IP clock တွေအတွက် power supply 24 volt DC rack mount kit surge protector GPS antenna အတွက်
junction box တွေအထိထည့်ရပါမယ် clock တစ်ခုချင်းစီရဲ့ model size type ကို BOQ မှာအတိအကျဖော်ပြဖို့လိုပါတယ် master clock မှာ technical compliance က accuracy နဲ့တိုက်ရိုက်ဆိုင်ပါတယ် GPS receiver ရဲ့ accuracy plus minus 50 ns satellite tracking sensitivity holdover accuracy GPS ပြည့်ရင်ကိုယ်ပိုင် oscillator accuracy တွေစစ်ဆေးရပါမယ် master clock ရဲ့ NTP server capacity clients အရေးအတွက် time protocol support NTP-v4 SNTP တွေစစ်ပါ slave clock ရဲ့ accuracy plus minus 1 second per year display visibility viewing angle distance IP reading auto spec နဲ့တိုက်ဆိုင်စစ်ဆေးပြီးပါ GPS antenna တက်ဆင်တဲ့အခါအရေးကြီးတဲ့အချက်တွေရှိပါတယ် Sky view အနေနဲ့ 360 degree clear view of sky လိုအပ်ပါတယ်အဆောက်အဦတစ်ပင်တာဝါတိုင်တွေရဲ့ shadow ထဲမှာမဖြစ်ရပါဘူး Lightning protection စနစ်အတွက် GPS antenna ဟာအဆောက်အဦရဲ့ lightning protection zone အတွင်းရှိရပါမယ် Surge protector တက်ဆင်ရပါမယ် Cable distance အပြင် GPS antenna ကနေ master clock အထိ cable length က30မီတာထက်မကျော်သင့်ပါဘူး Low loss cable သုံးရင်မီတာ100အထိပဲသုံးသင့်ပါတယ် Cable route မှာ sharp band ရှောင်ရှားစေလိုပါတယ် Master clock တက်ဆင်မှုမှာ civil နဲ့ electrical အဖွဲ့တွေနဲ့ညှိနှိုင်းမှုကအရေးကြီးပါတယ် Clock တက်ဆင်မဲ့ wall ပေါ်မှာ back box conduit အချိန်မီထည့်ဖို့ GPS antenna အတွက် rooftop mount ပိုတက်ဆင်ဖို့ riser shaft ထဲမှာ RS485 Cat6 cable အတွက်နေရာရှိဖို့ Master clock rack အတွက် control room မှာ power point နဲ့ network point ရှိဖို့လိုအပ်ပါတယ် Wall blaster ceiling ပိတ်ခါနီး clock back box နဲ့ cable တွေအပိသက်ထားရပါမယ်မတက်ဆင်ခင် site survey ကိုတိချလုပ်ပါ Rooftop မှာ GPS antenna အတွက် 360 degree sky view ရှိရလား Mounting point ခိုင်မာရလား Clock တက်ဆင်မဲ့ wall မှာ back box ထည့်ပြီးရလား Power ရောက်ရလား Digital clock အတွက် Control room မှာ Master clock rack အတွက် rack space Power network ရှိရလား Clock တက်ဆင်မဲ့အမြင့် 2.53 meter အတွင်းမှာ obstruction ရှိရလား RS485 cable route မှာ high voltage cable EMI source တွေနဲ့အနည်းဆုံး 300mm ခွာထားရလားဒါတွေကိုတစ်ခုမချန်စစ်ဆေးပြီး report တင်ရပါမယ် Master clock ချို့ယွင်းချက်ရဲ့80%ရာခိုင်နှုန်းက termination နဲ့ addressing မှားလို့ဖြစ်ပါတယ် RS485 termination မှာ line ရဲ့ end တစ်ဖက်စီမှာ 120 ohm termination resistor တက်ဆင်ပြီးပါ Polarity EB မှန်ကန်ဖို့အရေးကြီးပါတယ် Clock addressing Clock တစ်ခုချင်းစီကို unique address dip switch တို့မို့ software သတ်မှတ်ရပါမယ် address duplicate မဖြစ်ရပါဘူး GPS antenna cable ရဲ့ connector ကို weatherproof tape နဲ့ပတ်ပါရေဝင်ရင် signal loss ဖြစ်ပါတယ် Power wiring 24 volt DC polarity positive negative မှန်ကန်ဖို့ double check လုပ်ရပါမယ် TNC အဆင့်ရောက်ပါပြီပထမဆုံး GPS signal acquisition test လုပ်ပေးပါ Master clock ရဲ့ display web interface မှာ satellite lock status သိရပါမယ်အနည်းဆုံး satellite ၄လုံးကို lock ဖြစ်ရပါမယ် 3D fix signal strength SNR အနည်းဆုံး 35 dB AC ရှိရပါမယ် GPS တိုင်းနဲ့ UTC တိုင်းကွာခြားချက်က nanoseconds အတွေ့ရှိရပါမယ် GPS antenna cable မှာ short open မရှိရပါဘူး DC loop test လုပ်ပေးပါ GPS lock ဖြစ်ပြီဆိုရင် master clock display မှာတိုင်းတိကျစွာပြရပါမယ် GPS lock ဖြစ်ပြီဆိုရင် slave clock တွေ sync ဖြစ်ရလားစစ်ဆေးပေးပါ RS485 bus ပေါ်က clock အားလုံး master ရဲ့အချိန်တိုင်းလိုက်ပြောင်းရလား clock တစ်ခုချင်းစီရဲ့ address ကို master controller မှာမှန်ကန်စွာမြင်ရရလား hand movement test analog clock minute hand second hand ဒီချုံမွေစွာလဲပတ်ရလားစူညံတန်ကင်းရလား digital clock test display segment အားလုံးလင်းရလား brightness ညီရလား clock တစ်ခုချင်းစီမှန်ကန်တဲ့အချိန်ကို plus or minus 1 second အတွင်းပြရပါမယ် master clock မှာ NTP server ပါရင် network integration test လုပ်ရပါမယ် NTP server IP address ကို network ပေါ်မှာ ping လုပ်လို့ရရလား NTP client device BMS CCTV PC ကနေ master clock ရဲ့ NTP server ကို point လုပ်ပြီး time sync ဖြစ်ရလား command line မှာ w32tm/query/status Windows သို့မဟုတ် NTPQ-P Linux နဲ့ sync status စစ်ဆေးပေးပါ NTP stratum level က 1 GPS source ဖြစ်ရပါမယ် firewall မှာ UDP port 123ဖွင့်ထားရလားစစ်ရပါမယ် master clock မှာ alarm နဲ့ redundancy features တွေကိုပါစမ်းသပ်ရပါမယ် GPS signal loss test GPS antenna cable ကိုဖြုတ်ပြီး master clock က holdover mode ကိုမှန်ကန်စွာပြောင်းရလား alarm တက်ရလားစစ်ပါ slave clock communication loss clock တစ်ခုရဲ့ cable ဖြုတ်ပြီး master မှာ fault indication ပြရလား power loss recovery master clock power ဖြုတ်ပြီးပြန်တင်ရင် time မှန်မှန်ပြန်တက်ရလား
clock တွေ auto resync ဖြစ်ရလား dual power supply ပါရင်တစ်ခုချင်းစီ failover test လုပ်ပေးပါစမ်းသပ်မှုအားလုံးကိုမှတ်တမ်းတင်ရပါမယ် master clock commissioning certificate မှာ GPS signal acquisition test results satellites SNR slave clock sync test results clock ID address status NTP server test results stratum offset client synced alarm test results GPS loss com loss power recovery holdover accuracy test results တွေအကုန်ပါရပါမယ် clock တစ်ခုချင်းစီရဲ့တည်နေရ model serial number test date ကိုပါမှတ်တမ်းတင်ပေးပါဒါဟာ client ကိုစနစ် spec အတိုင်းအလုပ်လုပ်ကြောင်းတက်တည်ပြတဲ့စာရွက်စာတမ်းဖြစ်ပါတယ် handover မတိုင်ခင် client ရဲ့ facility team ကိုလေ့ကျင့်ပေးရပါမယ် master clock controller ရဲ့ display web interface ကိုဘယ်လိုဖတ်မလဲ GPS status satellite count ဘယ်လိုစစ်မလဲ slave clock တစ်ခုပြည့်ရင် fault ကိုဘယ်လိုရှာမလဲ DST daylight saving time setting ဘယ်လိုပြောင်းမလဲ NTP client တို့ရဲ့ sync status ဘယ်လိုစစ်မလဲ user manual as-built documentation spare parts list fuses connector တွေလွှဲပြောင်းပေးပါ နောက်ဆုံး as-built package ဖြစ်ပါတယ် clock location plan ကို site မှာပြောင်းလဲခဲ့တဲ့ဒီနေရာ clock type address တွေနဲ့ update လုပ်ပါ system schematic diagram ကို as-built update လုပ်ပေးပါ cable route junction box location အတိအကျနဲ့ clock schedule ရဲ့ final version clock ID location type address serial number တွေပြည့်စုံစွာပါရပါမယ် GPS antenna as-built location photo NTP server configuration backup warranty certificates တွေပါထည့်ပေးပါဒါတွေပြည့်စုံမှ project ကတရားဝင်ပြီးဆုံးပါတယ် ELV Engineer တွေအတွက် master clock system lifecycle အပြည့်စုံပါပဲ GPS antenna installation ကနေ slave clock sync NTP integration အထိဒီစီးဆင်းမှုကိုကျွမ်းကျင်ရင်စီးယုံလီစိတ်စက်ယုံကြောင်းဘယ် project မဆိုအောင်မြင်မှုရရှိစေမှာပါနောက်တစ်ချိန်မှာ NASCOR system အကြောင်းဆက်လက်လေ့လာကြပါမယ် Team BOH နဲ့အတူEV နဲ့ ELV နည်းပညာများလေ့လာနိုင်ဖို့ subscribe လုပ်ပြီး bell ကိုနှိပ်ဖို့မမိပါနဲ့နော်